Yes, comrades, good morning. Muli bwanji komanso mwaswera bwanji? Comrades, Malawians, pena pake tikamavota, ndingonena kuti voti imene tavota panopa iyiyi ya Peter Mutharika, yomwe mawa akulumbiritsidwa chikuti awina chisankho. Ambiri munavota mwina musanaganizire kwenikweni, komanso mwina ambiri munavota chifukwa munali ndi nkhawa, kapenanso munatopa ndi kupirira zowawa zomwe Chakwera ndi MCP amakupangirana ngati mtsogoleri wa dziko, makamaka Chakwera. Ambiri munali ndi nkhawa, munatopa. Anthu abwino analipo amapanga campaign, ma candidate ena analipo amakamba campaign, amakuwuzani mfundo zawo akalowa boma, koma simunakhulupirire zimene zija chifukwa munalephera kupirira ndi zowawa zomwe MCP anazipangira. Inenso nali munthu mmodzi wotopa, ndinatopa nawo wa MCP. Koma chimene ndingakupemphe na Malawi, kuyamba leroli kapena kuyamba mawa, musamataye focus yanu mukamapita kumavoti 2020. Musazayelekeze kuzavota mukumva kuwawa, chifukwa vuto limene mtakumanalo panopa ili kuyamba mawa a Peter Mutharika akhala pa mpando, vuto limene lili likhalanso lovuta kwambiri, mwinanso kuposanso la MCP. Ndiye mwena kumaganiza bwinobwino, muyambe mawa kuganiza kapena muyambe lero kuganiza. Kodi Mutharika akalephera kupangirani zomwe niyo mwapasira voti, muzapanga cha? Pachizungu amanena kuti "Don't be driven by events." Kapa Chichewa ndinganene kuti musasokonezeke ndi zinthu zina zomwe mukuona, iniyo ndikusiya chikhulupiriro chanu muchoonadi. Zezapangika papa, ambiri munataya chikhulupiriro. Anthu ena amene amakuwuzani kuti dziko lathuli lifuna mtsogoleri yemwe amaziwa za chuma, simunakhulupirire. Munaona tu zitichedwesa izi, bwino tingobweranso ku DPP kuja tizikadya chimanga. Ndi symbol ya DPP ndi chimanga folo tupacha. Ena amafanza zinthu zophweka kwambiri. Nthawi ya DPP sitimagona ndi njala, timadya katatu, pamene nthawi ya Chakwera timalepha ndi kudya komwe, timadya chiteze as mmene anthu ambiri amanenera. Ine sinambe ndadyapo chiteze, koma anthu ena kuti amadya chiteze. So comrades, vote ya APM iyi siti kapena is a progressive vote. Vote mwapasa APM iyi si vote yothandiza ku Malawi, koma ndi vote yongoti basi aChakwera tuke mboma kubweranso mbuyo. We have not made any progress by voting APM back to government. Sitinapange chitukuko china chilichonse. It's not even an achievement politically or democratically. Anthu tifuna tipite chitsogolo, koma Malawi tasankha kubwera mbuyo. Of course, maiko apansi, maiko onse dziko lapansi akumatiyamika kuti Malawians are too democratic, koma awo ndi akunja. Koma mkati mwa Malawi munomo pena pake tili ndi problem. We lose focus, we are not objective, we don't keep our objective seriously. Sitimaona kusogolo kwenikweni. Mavuto amene takhala tikumana nawo ndi chipani cha MCP ndi aChakwera amene tachosawo ndi mavuto okhuza chuma. Chuma cha dziko lathu la Malawi sichikuyenda bwino. Pa kampeni apapa anthu oziwa za chuma analipo, ma candidate. For example, Dr Dalitso Kabambe anali munthu oziwa za chuma, amatilongosolera public lectures, ma campaign, ma whistle stop. Dziko lathu likuti pite chitsogolo zikufunika ndi izi, izi, izi. Amalawi zonse zija tinazitaya, tinaona zochedwesa, ndi bwino tibwerese ku DPP. Koma kubwera mbuyo, tabwera mbuyomu. Amalawi, mawa musazandilirire, komanso mukamalira muzaone fundo zimene amanena Dalitso Kabambe ndi zimene a DPP azipanga. Sipasintha china chilichonse chomwe munganene kuti tisintha. Awo ni maganizo chabe. DPP yipangabe zomwe imaziwa, chifukwa anthu amene awinisa chipani cha DPP ndi omwe aja amamunamiza Peter Mutharika kuti ayendese bwino dziko limeneli 2014, 2020, tinacho sambo. The same people in DPP ndi amene awinanso chisankho ichichi, ndipo anthu amene wasangati ayani ayi, they no longer bring good ideas for this country. Kukhalabe mavuto ambiri, chifukwa chofunika kumalawi kuti chifuna mtsogoleri, chifuna mtsogoleri yemwe angendese bwino dziko lathu ku nkhani ya zachuma. Chuma chikamayenda bwino mdziko, inonse mungavote molakwika ngati mene mwavotera papa. Tavota molakwika chifukwa chuma chathu sichimayenda bwino. Achakwera mulephera kuyendesa bwino chuma chathuchi. That's why mwapasa vota APM kusatira chimanga, chifukwa vuto li kumalawi kunoko ndi njala. Mmene ndaonera ineyo kunoko, vuto lili kunoko ndi njala. Njala ndimene kukhala ngati imatisinda maganizo. Kungogona ndi njala masiku 2 basi, wandale kungopasa 5000 kwacha, wasintha maganizo chifukwa ufuna wike chakudya mwansangasanga mthu mmimba, kuiwala za mawa. Panopa ndi mmene zilili panopa. Tavotera Peter Mutharika, mawa alumbiritsidwa, simukhala ndi njala? Ngati njala ikhalapo, atakupaseni ndalama ninda kampeni inadusa, 5000 kwacha ija anakupasani chakuti mapase vota Peter Mutharika, chitenje chija anakupasani, T-shirt ija, golf shirt ija, chipewa anakupasani a DPP kuti mapase voti, mawa akalumbiritsidwa ena mugona ndi njala ndi voti yanu yomwe. Zitenga nthawi kuti zinthu zisinthe, chifukwa fundo zenizeni zomwe a DPP alowera boma sitikuziziwa, sanatiuza ayi. Ma candidate ena awo amatiuza fundo zawo akalowa boma, koma fundo za Mutharika sanatiuze. Ndiye pakhala povuta kwambiri kuti zinthu zikhoza kusintha mmene tikuganizira. Fundo zoti tasatira Mutharika kuti pa kampeni anatiuza chani zikusowa mpaka leroli. Ndiye kamana kuisa kuyendesa boma lathuli, ngati iniyo simupeza chomwe mugaza mupeza kwa Mutharika powapasa voti Amalawi, blame should not go to Mutharika. Vuto ndiniyo Amalawi, simunavote bwino, that's it. Chifukwa fundo za Mutharika zoti mapasiso voti iniyo Amalawi sizikuveka bwinobwino. Tafunafuna fundo zimene zizi mpaka leroli sitikuzipeza. Chifukwa chani Amalawi avotera APM? Tikungoona ngati kuti Amalawi mwapasa voti APM, munatopa ndi kupirira ndi mavuto amene makumanawo a MCP. Koma that's not progress. Sitikapani chinchonyadirisayi kuti auje nachokamo. Inde, tanyadira a MCP atulukamo, koma pamoyo wathu wa siku ndi siku mavuto adakali satha mawa. Mavuto ayi, mavuto satha pa 5 years, tikhabe tinawo mavuto unless musinthe maganizo akapangidwe ka zinthu, mindset change. Musinthe maganizidwe, muziwe kupirira. Mukamapirira muziziwa chomwe mungapange pakupirira panu kuti musapirire nthawi yayitali. Mukakuma ndi zokhoma, musataye focus yanu. Pangani chinthu chabwino chikuthandizeni mawa, osati chamsangamsanga. Voti imene tapereka kwa APM, imene Amalawi 3 point plus chakuti million people apereka voti imene icho cha mavuto amene amakuma nawo pa siku ndi siku chifukwa chosayendesedwa bwino kwa chuma chathu pansi pa ulamuliro wa Chakwera ndi MCP. So Amalawi munapanga mistake, teni tigwirizane. Ine ndikuvomeza nanu Amalawi ambiri amene mwakhamukuza kuti, "Ah, tinapanga mistake, tinavotera APM kawiri." Apapa you are taking our history back. History simatha kusintha zinthu zakusogolo, koma history imakuphunzitsani kuti muziganiza bwino kusiyanisa ndi imene zinachitika kumbuyoko. Ine ndikuona ngati panopa Malawi tikanasankha anthu achilendo kutenga usogolo wa dzikoli, osati kubweranso mbuyo. Tapanga mistake. Ngakhale tikusangalala kuti Chakwera watulukamo, yemwe amatizuza, yemwe watipangisa Malawi kuti tiganize molakwika kuvotera APM. A APM ndi Amalawi, ndikuziwa zina apangako bwino, koma zambiri zomwe Amalawi ambiri mumayembekeza sizichitika ya. Uno ni Malawi, takwera momuno, palibe chachilendo ya. So comrades, Malawians, tisalilirane mawa ayi. Kwachiwe ndikupemphani chokuti tiyeni tiyambe tione a APM akamendesa boma ilili, muonenso fundo za anthu ena omwe amatiuza, zomwe amatiuza tili pa campaign. For example, fundo za chipani cha UTM, Dalitso Kabambe amakamba fundo zabwino kwa basi zokhuzana ndi chuma cha dziko lathu, district by district. Panopa tiyeni tione kodi a Peter Mutharika agwira bwanji ntchito, athandiza bwanji, ma short term benefits taona bwanji, ma long term benefits taona bwanji. Koma khuzana ndi njala yomwe amakupasani 5000 pa kampeni inoka kwagula kaufa nkudya, mawa simuyipeza 5000 pa tebulo pano. Munangobesa voti yanu. Koma sindikudana nanu kapena sindikuti ndikuusekani ayi, koma ndingokuwuzani kuti ngati Amalawi tiyeni tione chisogolo kwenikweni. Ku Malawi kufunika mtsogoleri woziwa za zachuma. Mavuto amene takumana nawo a APM, I'm not going to blame APM on that. Inde, tizazuzula APM, koma the blame yayikulu ipita kwa Malawi. Mukamva phokoso wewewewewe, basi, mwasintha maganizo. Nde maganizo amene mwasinthiramo, kubwereranso kumbuyo, mwaganiza kuti tibwerere kumbuyo kwa kumene tinachokera, kwa Mutharika. Maganizo abwino kwambiri, koma zimene mmafunazo mwina zitengako nthawi kuti zimenezo zioneke, chifukwa kumalawi kunoko panopa tikufuna mtsogoleri yemwe akuziwa kayendetsedwe ka chuma, ndipo amene maganizo akewo, zimene amatiuza zija, zikamayenda bwino, aliyense kumalawi kuno azakhala ndi moyo wokoma kwa basi. Comrades, ndisapite kutali, tingowafuna zathu mawa zabwino a Mutharika akalumbiritsidwe. Zikomo kwambiri, good morning.